napanak nagaren jay balay kabiday na inagpat patgen kinuna na kanya ay manungsar dengan na taawan kapulos mauray mo kanya ay ading kubiday jak awaten pandakapay idemon daytayat mo abang arto'y biyag ko di mo katranggasan di kakad ipaidaw day tagang gama na inak nagpuy-puyatan ay jak maituturo jak maipangpangan ti SM ko kalibnos nasuriken sa diya